clématite de vagabonds. Une profusion de fleurs. De belles couleurs. Comme toutes les clématites d'été, tous les ans, elle renaît de ses cendres. Au début du printemps, on la coupe à 10 cm du sol et elle repart à l'assaut de son support. Ici, en l'occurrence, c'est un mur orienté sud. Et là, elle est à 2 mètres de hauteur.